Siyanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndithenjiwe. Molweni, sizawufunda abaseRoma namhlanje besibhozo. Saqala kwivesi yesihlanu. uYesu ufuna ulungisa ingqondo zethu kule season. Oh, hallelujah. Verse 5. Ethi kuba abo bangokwenyama banyamekela izinto zasenyameni, abo ke bangakomoya banyamekela izinto zasemoyeni. 6. Kuba ukunyameka kwenyama ikukufa, ukunyameka ke komoya bubomi bunoxolo. 7. Ngokokuba ukunyameka kwenyama bubutshaba kuThixo, kuba umthetho kaThixo kungawululameli, kuba kungenako nokuba nako ukwenza njalo. 8. Abo ke bakwinyama abanakumkhulisa uThixo. 9. Ke nina anikwinyama nikumoya, ukuba kumi okunene umoya kaThixo ngaphakathi kwenu. Ukuba ke umntu akanaye umoya kaKristu, akangowakhe lo, akangowaka Yesu Kristu. Nali ilizwi elizosivula amehlo, eye-opening message, ezosixhobisa, ezosikhuthaza, ezokutsho uba masizijonge sizijongisise kakuhle ukuba sihamba ngokwenyama na okanye sihamba ngokomoya. Ivesi leyo yokuqala ithi kuba abo bangokwenyama banyamekela izinto zasenyameni. Xa sikwinyama sizawukhathalela izinto zasenyameni, sizasoloko sicinga ngezinto zenyama, sizasoloko sisenza njani, sizijonge apha, zilapha ezingqondweni zethu izinto zenyama. Into zenyama zeziphi? Zizinto ezingamkhulisiyo uYehova, zizinto ezilwa noYehova, zizinto zomhlaba esizenzayo nezenzekayo, ezenziwayo lihlabathi thina sizenze nathi, zezomhlaba, zezenyama. Ithi ke ngoku xa thina apha ezingqondweni zethu sifakwe zenyama, apha asizumkhulisa uYehova, akazifuni mos, siyazazi into engazifuni. Ithi ke ngoku apha kakhona ezingqondweni zethu, abo ke bangokomoya banyamekela izinto zasemoyeni. Iyabona ke ngoku ihambelana nantoni? Ihamba nesa scripture waseKolose 3, Colossians 3:2. Ithini? Set your minds on things above, not on earthly things. Masijonge izinto zaphezulu. Uba sijonge izinto zaphezulu kuzoba njani? Kuzoba lula ukumkhulisa uYesu. Uthi ke abo benzani? Bangokomoya apha engqondweni zabo bazawufaka izinto zasemoyeni. Verse 6. Ithi kuba ukunyameka kwenyama xa sinakekela, sijongene nazo, sisoloko sicinga ngazo, sizithanda izinto zenyama, kukufa. Ke ukunyameka komoya bubomi noxolo. Azibona uba zilula izinto zezulu, ngoba xa sinyamekele zona, when we set our minds on things above, sizawuba nantoni? Sizawuba ne-life and peace. Sizawuba nantoni? Sizawuba nobomi noxolo, that peace which surpasses all understanding, ngoba bomi obungunaphakade. Xa sinakekele ntoni? Xa sijonge izinto zomoya, sijonge izinto zezulu. Singathi sinengxaki, ungathi ayi mani neengxaki ezininzi. Iingxaki zakho mazikuseke uphi? Kwizinto zezulu. Uncedo lwakho uzalufumana phi? Uzalufumana kuYehova, ngokuphakamisela amehlo akho ezintabeni, lapho uncedo lwakho uzalufumana khona.
iingxaki zakho mazikuse kona. Oh, haleluya. Ithi 7 verse 7 uthi ngokokuba ukunyameka kwenyama, xa sinyamekela izinto zenyama, bubutshaba kuThixo. Andiqondi ukuthi kukhona umntu ofuna uba lutshaba nge-end times, ofuna uba lutshaba lwaThixo. Kwi-end times masijonge iindlela zethu, sinakekele izinto zenyama. Kusezawuba nzima, angathi kunzima kubuku, kusezawuba nzima, kodwa xa sihamba ngezinto zemoya, sihamba nomaxhoba ayakhawuleza, sihamba noYesu, uzawusenzela ntoni? Uzawusithwalela ubunzima. Asizubufa, asizububalisa nobalisa, ngoba siyasazi into ukuthi sikumoya, sihamba ngomoya. Ethi ukuhamba kwenyama bubutshaba kuThixo, kuba umthetho kaThixo kungawululameli. Kungokuba xa singawululameli asikwazi ukwenza njani, asikwazi, ungenako ukuba siwululamela. Xa singenamlulamela umthetho wakhe asizomkholisa. Uthi verse 8, nantso verse 8, uthi ke abo bakwinyama abanakumkholisa uThixo. Xa sikwinyama sizomkholisa. Itsho njalo. Into esixelela ntoni? Into yoba masihambe ngomoya, asisukeni kumoya kwenyama. Asithandazeli ukuthi nje sisuke enyameni, asisukeni kwinyama. The devil is a liar. Sizohlala kwinyama, asizungqondo zethu azizugcwala inyama, asizugcwala into zalo mhlaba, ubumandi balo mhlaba, ukhonza izithixo. Uhlele nje uphume ecaweni, kuthiwa ugqiba uyokhonza izithixo, inyama leyo. Asizuwenza u-cut and paste, besidibanisa ngapha, thatha ngapha, sidibanise ngapha, asizuyenza. iBhayibhile ithi masihambe ngokomoya, sijonge izinto zezulu, apho uncedo lwethu luvela khona. Verse 9 uthi ke nina anikwinyama nikumoya. Into ethethayo uthini apho xa sithi nina anikho kwinyama nikumoya? Xa sekwinyama, sikwizinto zomhlaba, phambi koba samkele uYesu Kristu besikwinyama, saza samfumana ke ngoku uYesu Kristu, uMoya Ongcwele wangena phaa ngaphakathi. Funeka leyo nto leyo emphasize ukuthi funeka ingena apha ezingqondweni zethu. Ungajongi ukuthi nje impilo yakho inje, kanti ndinoMoya Ongcwele ngaphakathi kwimpilo yami inje. Unaye uMoya Ongcwele ngaphakathi kwam xa unoYesu Kristu. Mayikhuthaze loo nto, khuthaza ngolaa moya ngaphakathi. Uthi nikumoya nina ngoba ndamkele, uzama ukutsho apho. Ukuba kumi okunene umoya kaThixo ngaphakathi kwenu. Uthi xa lo Moya Ongcwele lapha ngaphakathi kwenu nikumoya nina. Yiyo loo nto sicengacengana nawe, siyakucenga sisithi amkela uYesu, kwenzela ukuthi uzokuba nomoya kaThixo ngaphakathi. Uthi noba kufika izikhukhula, nemoya evungozayo, wazi ukuthi kodwa bewani olapha ngaphakathi, khuthazwa ngulowo lapha ngaphakathi kwa uMoya Ongcwele uzokhuthaza. Uyasikhuthaza, simile nje simele. Ungathi hayi aba baneengxaki kodwa bame kanjani. Simiswe lilizwi lakhe, simiswe nangulo Moya Ongcwele, simiswe ngakukuthemba ilizwi likaYehova. Ithi ukuba ke umntu akanaye umoya kaKristu, akangowakhe uKristu. Siphele pha. Xa singenayo uMoya Ongcwele asingowakhe. Xa singekamamkeli uYesu Kristu, xa sizawujonga izinto zantoni zenyama, izinto esizaziyo nathi ukuthi azifunwa ngumoya wam. Into endiyithandayo yokuthi njena siyazazi izinto ezifunwayo lizulu naxa nezingafunwa lizulu. Kule sizini masithathe izigqibo, masithathe izigqibo. Have your mind, make up your mind, have a made up mind.
esizawukholisa uYesu. Ngaloo ndlela uyenza uyazikhuthaza. Eli lizwi kufuneka ulipersonalize, ulijonga phaa, ulijongise kuwo, uzikhuthaze. Xa ugula naxa ujongene nezinto ezininzi kufuneka ezininzi siyakhuthazana, kodwa nawe ukuzikhuthaza, ngoba ngenye ixesha uYesu uyafuna, the greater one ongaphakathi wethu, nguye ozosincedisa yokuthi njena uzikhuthaza nawe, uyakukhuthaza wayena ngaphambili. Ukuthi ngathi xa sowugula ujongene nezi zinto ucinga uthule, ungathuli, uye le eBhayibhelini, uJohn 11, uYesu uthini kuwe, la mazwi wawayethetha phaya, wayethetha noMarta, wayethetha noMarta noMaria, bebhujelwe ngobhuti wabo uLazarus. Wena yonke eseBhayibhelini boyazi, bofaka igama lakho uyipersonalize. Wathini uYesu phaa? uYesu wafika phayana uLazarus sele nokudala ebhubhile na-4 days. Wathi esi isifo, this one, esi sifo njena is for the glory of God. Shanjalo uJohn. Uthi esi John 11:4. Wathi esi okukufa is for the glory of God. Ayiza nawe ke eso sifo sakho zixelela ukuthi hayi esi sifo endijongana naso, ezi ntshaba endijongana naso will not lead me unto death. I will not die but live. I will not die, I will live and declare the works of the Lord. Uthi esi sifo is not for death, andizukufa ndibulawe. It's not unto death. Ndizobulawa zezi trials, andizobulawa zezi tribulations and storms endijongene nazo. Ezi therefore zezozuko, zezobunyana kaThixo makazukise, is for the glory of the Lord. God will be glorified unto that sickness ojongene naso. Kufuneka uyideclare loo nto ukuthi hayi okutsala nzima kangaka, hayi uzawuzukiswa uYesu. Ngoba ngantoni? Ngaloo ndlela uyazomeleza, izulu likumamela ukuthi uyakholwa. Kuzokwenzeka le oyithethayo, kuthiwe abathini, abakholelwa those who trust God will never be disappointed. Fill your mind with the word of God, the word of encouragement. Uthi hayi le ayizuzongibulala, ayizangazongibulala le ingxaki engakayona. Hayi, it's for the glory of God, it's for the yozuko likaThixo, ukuthi uYesu makazukiswe. Ngoba ngantoni? Uthembile wena, uthembe ntoni? Uthembe uYesu, ungulizwi, uthembe ilizwi lakhe. Kwi-end times usule iinyembezi zakho, ungathi nebaze ugule kakhulu okanye kwenzeke ukhala, ungakhali, uthayile, ayiyoyoyoyo le uzawuzukiswa uYesu after this. Emveni kwale uthi le ezawudlula le kunjanje uzawudunyiswa izulu, udunyiswa uYesu Kristu. Haleluya. Ngabisadi, your joy is your what? Is your strength. The joy of the Lord is your strength. Hallelujah. Ukukhala phelile, ukhala ngoba ngantoni? Uhamba ngokomoya, ukholelwa kwizinto zomoya. Cheers. Wathi wena umamkele Yesu, unomoya kaThixo ngaphakathi kuwe, uhamba awukho kwinyama.
so uthetha into zomoya eziza kukhuthaza, ungathethi izinto zenyama ukuthi hayi andiyazi le nto yanamhlanje. Hayi, namhlanje zange ndiluthi qhwe umntu, azange ndiluthi qhwe umntu, kodwa uvukile. Kufuneka ubalise ntoni? Balisa le eyokuba inkosi Yesu kude kwalapho namsindisi, kude kwalapha ngadlangadliso. Impilo yam yonke ifuna wena, yomile, ndomele wena Yehova, ndomele wena ngadlangadliso. Utsho ukuthi surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Wenzani? Uyazikhuthaza. Uyazikhuthaza ngantoni? Ngelizwi likaYesu, ngoba ukhona apha kuwe ngaphakathi. Ngoba uhamba phi? Uhamba ngokomoya. Yiyo loo nto xa unenkinga ezininzi, unengxaki, sisafika elikholweni, kuthiwe ujonge ilizwi, ubungayi-understand elaa lizwi utsho uthini. Kodwa ngoku uyatyhilwa, zii-end times ziyatyhilwa ukuthi elaa lizwi likwenze njani. Uhamba umoya xa ukholelwa kwilizwi. Xa ungenayo umoya ongcwele ngaphakathi kuwe, usekwinyama, suka kwinyama. Ineenkani ke wethu inyama. It's a process. Ungazijaji. Noba bangakujaja kanjani, bathethe kanjani ukuthi hayi wena ukholwa, wena uyazazi into ukuthi uyakholwa. uYesu uzawunjani? Uza kuncedisa, uzawuqinisa ukholo lwakho. Wena into efuneka uyenzile kusoloko ufunda iBhayibhile. Xa umane ufunda iBhayibhile uyaqina ukholo lwakho njalo kwindlela yakho yobomi. God bless you. Jesus loves you.